Ngai wikani gotochaka nengane wichania korwa ase chinsemo chenya cheki kobo mono chinsemo chiri chenya muya ase gotebekana huna ningo musaho ya mobwe miaka 19 anyarite ko Rusia obugima sinjera chobotutukanu ase amate ya gotabona niganyate koba gagotumia gotega kunywa eliogo lie chombe ya amate ya nigo yanyare koba gegokwana gotega kwanira ali yanyare koba gegwetera segeka egetambe elio konyara koba gekwanekimuna yanirie omwanchobo Molikito Dani Musungu nigatwaleganiria onobotirwo unarokobwatia amate yemo korwa se kenyoro kia nyabuya ke gotoka imyanya chekigwo dime abo basi nigegase ni gotegara no bwo bonene maega y'umwana omusae bw'enke yiga kunywa eriogo lie chiomba ase chinjira chobotutukanu mwana no kuruku Justin Manuti omokogoti onyoikire miaka 19 bono iga naba akwete senjera ya mubasukano abogete mambi agankwani bwakire agasoka akagenda kuirana kitu kama saa sita hivi ngamanya kuigu nkorangirwa umwana ukorireke unyure elio ngosituka ngomnyoka kuresi naraire ngoika isiko ngamanya konyoranga ekeno oro kirimuka mu murumu abo iyo bakurana nyuma echuba yeliogo likoro kupima traxirie chiombe na abu garenge goseka akagenda agasoa mwaye akaba muno yogosie ko murango urugosie nonya nabo niye amateiga yanyara kwerera muna ati bamaetingi kyagerete umusayo iga akaimukie getambukire kigagio konyuri ogeriga asenge nchota atigete nyonya neri uko maega ari goteba niki kyagerete agekora ekarbo igo bagasi ni gutigara so obwo bobuiga Ago kana ngancentige nkwere borere eri ekire saa 57 pono nkabanko tokumurwane tokumubota kumukipara arabwe gari ya green feta yale ko yecha kurwetu ndubali ekabwata egatenene gankonye kambekera umwana one mutu ase gali mutu na inchende ase gali mutu ekena tugaikanya cheki hospital akabekwa ase reception bakamanya gontebi ngandi kichibesa litangani umwana amaye guchaka kurwarigwe ikyagera nabwete no ne shiringi bokongumbori ko bumanyere irio gache besa muhuko kabanko basorora umwali umwana ona agatuma chibesa bakansa ku bakamwire sibako murukeri bakamuruki alafu umwana agaikaga teborosire ikerbone yamateiga yanyare gosaba serikali gochiweswana ni nabo yokomanya niki kirete umusayo iga akaimukirie getambukire kigagio konywa rioge lie chiombe ekabo igo bagasi ni gotenga obutaka bura sinke yiga nigo boro bonke mono ekerbanya ndi gosaba onde bwensi ole nomo bwo gwanje gochiweswana ni erinde banyare gokora omatanga y'umusayo yiga na komweni asinchira ya maskani ekarbo igo mubere onyagosiro gase ni gokendira sinke ndwe yemo imambi umwana ona agakwa akimuna abaminto bagatembe nasabire asenke yiga twanyora toboko kende ngiyo tobugate epiri yanya gitari gerororo twaetana nirali nali twatumikire chibesa lakini chiaburire kire gento ne chibesa itukori rero batakire kwenda gukora postmortem abwe epiri yanya gitari ere igo gento ndasabe abaminto obokonyi gakigocha somuchi oyo mbuya na mwego mungi na kweresa naba yigete obwake kabangana bayo anyara ko bagotira bono auto abugete ngane ngento ke raisi na merobere ndio nse ko baraisi lakini amana wikabone gese ndoche kire step toko genda nema obugima borono bokon omogo manye no mucho yugasirete kali uyole mu murone ka kiosi moko nyara onde bwensi ora twara mabira tokonye gyara twaetire chinjira chionzi igojitete chibese chaigo kuripoti rigeta sini kyagetembe korwiga ase kenyore kiga kya nyabuya kigotoka imyanya chekigwo dime abo basi erieta liane igongoro kwa Dan Muzungu.